Madam, Sagra tini sal tamo important? Hambai, joto Tiprani hambai yapharo. Tini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, tini 184 last paithak raja, chini o paithak rajani achaimani sal. Bini achaimani sal wngkha, chwng saimano 1908 tei 19 August bo achaio. Tini chwng bini achaimano no palai tongo. Phiyaba chwng tini simalwngo phailaijak. O simalwng, simalwng hwnkha hwnkhe tini borok rok thwina hwnkhe simalwng khaijago. Bini thwimani sal hwnkha hwnkhe 1947, 17 May, 8ta ni 40 minute o bo bini langma cholangkha. Phiyaba bo belai khe olpo boyoso, umor aswk kasukya bono bo bini langma cholangkha. Belai khe abo chini bagwi kwpal hamya je bini olpo boyoso thwimani bagwi. Tini oro bo alada khe phai nuk phaikha, o simalwngo chwng swkang thanaio bo simalwngo phaikha. Phiyaba chwng oro bo kalai malaiya, ekdom mwnam. Tai mwnam to abo sanani kok kwrwi, oro je kachra khibjago, tabuk hwnkhe twrwk twrwk chwngbo obo sichawi thangnai. Borok thansa wng phaimani jora. Thansa se wngnani nango. Thansa wngmani jorao oro o tini sorkarno chwng chini thansani bisingtwi phunukjakha. Oro o simalwngo chwng bosor brum brum no chati soklaio. Oro o kirton khlailaio. Oro o paka rina nangnai hinwi tini paka rikha, sorkarni borok rikha. Abo belai kheno sorkarno bo hambai ma rwo. Tamo hwnkha hwnkhe chwng thansa khlaiwi nai chini manthai sokthai odhikar. Oborokno se chwng kisai phunuknani nangnai. Phiyaba chini Maharajani je khlai thangmani rokno chwng abo pogwi pokya tongphai chao. Chwng muitu khai ma rinai. Tai bini je kwlang thangmani no chwng mukumu hisabe chwng ma narwknai. Tini o simalwngo mukumu wngwi tongo. Tini belai kha khamo Astabol Moidan. Ang tini lai phaio. O Astabol Moidan je tini Swami Vivekananda Moidan wngwi thangkha. Obo belai khai chaya kwlaio. Tamni hwnkha hwnkhe je Maharaja korai khamani jaga, aborokno Astabol Moidan no tori khai chakhamu, abo kaisa sriti. Phiyaba tabuk joratwi chini bagwi Astabol Moidan no jeswk phano Swami Vivekananda Moidan wngthung. Jotoni bukhugo no Astabol Moidan abo bubagra Maharaja khai kwlangmani hinwi jotono muitu mano. Maharaja Bir Bikram ni MBB College, nini oro hospital khlai langma rok abo, aborokno chwng kaya maya hisabe chwng abo muitu khai tongnani dorkar. Phiyaba chini je paithak raja, chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur no bo adhunik rupokar bo hinjago. Bini je uansukmani, bini je tongmani, abono uansukha hwnkhe sabo sabaya, abo tini o jaga o sawi kulpaya hai se, obo tini sawi ses khaimaya je bini itihas, je bini kahini. Bo je olpo boyosono bo kaijakha, olpo, buma bupha thwimani, buma bupha thwimani hwnkha hwnkhe 1923 son, 23 sono 13 August o bupha thwimani poreno bo bini je rajyono bo ma samlokha olpo boyosono, tini bo belai khe berainani mane kwsrang, berainani bo muchungjago ba phatarni kaham kaham manwino bo bini rajyo o twi phaio. Rajyo beraimani pore bo Bharat borsho beraikha. Bo guriwi nai, bo gurimani hudda guriya, guriwi nai je kaham kaham jinisno bo phaiwi oro o khlai phaio, sthapon khlai phaio. Chwng nukha bini o uanamasingcha je oro Nirmohol, twio Nirmohol tangmarok. Omo hai belai khe nainani moner moto abo uansukjaknani kok, belai uanamasingcha khe nok tangmani. Aborok belai khe chini Maharaja omo hai khe uansugwi bo belai khe advance bo uansugwi mano. Bo advance bo uansuk mano, bobisot ni kok bo belai khe bo sai mano. Amswk bini bokhorok tongo, amswk bini brain tongo. Tini bo khlaina muchung langmani o je Tripura rajyo no bini bwsa bwtwi rokno, bini proja rokno kaham khe kwlangnani muchungjakmani kintu khlai chukma langliya. Tamo hwnkhe bo bini olpo boyoso thwimani bagwi. Phiya bo tai kaisa uanajaknai kok, bo puilano bo uansukha je o hani, mane o Tiprasa rok, o chini dopha rok, obo ulo komor thanai se. jahate komor ya twi khlai borok bo last meeting khlaiwi nai bini sipai soino rokno bo sai kwlangmani. O bwkha kwlai borok rok, norok hwnkhe belai bwkha kwlai, belai khaino nokni bwkha, tamo hwnani, maya gwnang. O maya gwnang bwkha kwlaini bagwi nai ek somoi komorna phan tongo, bui bai ha sek paijakma tongo hinwi nai ha kundri khai kwlangma rok, abo belai khe uansukjaknani kok. Obo sanani hwnkhe sawi kul paiya, ha kundri khai kwlangma rok. Tabuk o ha kundri no twrwk twrwk sekjakma rok, chwng Tiprasa rok se, o dopha rok se thansa wngwi nai, abo chini bubagra tam khailangkha, bubagra tam khlainani nang, chwng tam khlainani baki tongkho, aborok no uansugwi khlai lai khe chao hwnwi ang uansugo. Tini bubagrani achaimani sal, o achaimani salo jotono tongthok laiwi palalai tongo sara Tripura rajyo no. Tini Khumulwngo bo omo hai palaijaknai, chwngbo chwng thangnai, chwng Khumulwngo bo. Omo hai khe jotono tongthok tongthok khai hamjak tongthai bubagrani achaimani sal palai di hwnwi jotono kok nangma.